Uling bang. Uling bang. Ini ada yang dulu. Oh, ada main balik. Ini ini. Wih, bang. Kelas dulu ya. Kelas 1 SMP. Iya, nggak tuh? Bang. Oke. Oh, artinya asalnya banyak kok. SMP 1 di Gianyar tuh. Oh, berarti kelas 1. Oh, berarti. Wow. Iya, masuk ganti anak buah kocok, maksudnya. Lalu mémé bapané ngalih gaé nak melah, kalau jani to. Nah, yo jani beli cewek. Masa tuh, kamu balik ke jani. Ini nunggu ya, nunggu ya. Oh, ini. Kan nih, oh, kan yang cewek. Gitu. Kalau mau naik panggung, silakan. Ayo, ayo, berdua, ya. Pinjam sama gending. Ya, kayaknya. Yuk. Ini joget, pinjam nih. Desa lain minggu ya joget. Kalau yang mau, ayo naik ke panggung. Nah, yuk. Itu ada meeting gratis. Tapi kan dia kenal. Ayo. Tadi lo. Kadang yang mau cincin. Ini yang ngipin joget, punya ada joget bisa lain kan. Punya pengalaman yang ngipin, nah. Joget pin dua. Cekek-cekek, langsing lanyang. Hah? Munyi? Ah, munyi dah dia. Dia ngipin joget, lagi munyi. Ada gini tu. Oh, gitu. Oh my God. Ayo, ayo, ayo. Dia kalau mau dasar lain, munyi oke. Ya, dilepas dulu. Tadi baik nih. Oh, nanti munyian kan, kan lebih baik munyian. Oh, jelek. Luar biasa ini. Penonton yang selat ini luar biasa. Ini saya untung. Yang berpikir mungkin. Ya, nonton kedal-kedal tadi aja yang naik ke panggung dan nyak. Makanya yang berpikir. Begini. Ya. Permen yang atau ayat yang jadi pacang magending lagu Bali. Sebelumnya lagu Bali, lagu Bali.